Iningi lezikole eBhayi eEastern Cape alikulungele ukuvula namhlanje njengoba nothisha sebecele ukuba bengezelwe ngelinye isonto ukulungela ukuvula izikole. Ezinye zalezikole azinayo impahla yokuzivikela egciwaneni corona kanti ezinye azinawo namathangi amanzi. Izikolo ezininzi eBhayi zithi ziyavuya ukuba izikolo zingavulwanga namhlanje ngoba uninzi lwazo asikho semgangathweni. Ingxaki abajongene nayo yokuba nangona ii-PPE zifikile nje kodwa zonelanga. Imfesana High Motherwell apho iqhuba ngamandla lentsholongwane abafundi baka-grade 12 kwesi sikolo bayi-147 kodwa nazi ii-PPEs abazifumeneyo. Isikolo sikacocwa amagumbi okufundela amdaka kwaye isakhiwo asikho semgangathweni. Imbi kakhulu imeko kwizindlu zangasese, ezinye azisebenzi. Nangona kunjalo sikhona isikolo sakhiwayo kodwa lo msebenzi uminxi ngenxa ye-lockdown kwaye okuthetha ukuba abafundi bezofundela phantsi kwezi meko. Iqhubela phambili ku-Monday of next week lifutshane kakhulu. Phase ndiqiniseke into yoba noba sebekhawuleze kangakanani kodwa sabe silapha ayikabi ready, lifutshane kakhulu elo xesha. Isikolo samabanga aphantsi eBethesdorp eBethville asikalungeli ukubuyela kwabafundi baka-grade 7. Idesika sikalungiswa, ii-PPE ezifikileyo zonelanga kwaye sikacocwa. Even cleaning a school needs special training and special people. We cannot expect our teachers to do this. There has to be people dutied. And of course, the big problem that we seem to have is budget, because it's something that we have to include in everything. Abazali bathi isebe alenzanga kwaneleyo kuqinisekisa ukuba abantwana bazokhuseleka xa bebuyela kumagumbi okufundela. Dinglerato Fekisi, kwindaba ze-SABC eBhayi.